তিনি जों साइमानखा चिनी बरम गोनां डेभिड मुरा सिं आगरतला तो दिल्ली जे हिमी थांमानि तिनी बिनी साखामिया ngै थांखा कारण बेलाय सातुं ते हाथाय कानानिबा आबनि बागै प्रब्लेम खा ताबुक बनो आसाम हास्तिनि हयते जों जुवाई हस्पिटालाव लांगै दङ साइमानखा जे बेलाय सान माने हायकेबा सातुं सान स्ट्रखाय इंखा किसा लेंजाक ताबुक बनो तलांगै दङ जुवाई हस्पिटालाव ani CA Rahul Deborma bin logio tongo boba yang koksaka je hospital langai update 3D ni sajak bini naharmung Chiniti Prasado Fano Fionar Bagi Dili Thang Tonga Jotono Saimano Sara Triprani Joto Tiprasani Asirbat Hamkrai Tongo Sung Semano Se Ang Nizi Baitang bini bagai prayer khlainai je dakti hamai basatung tei chini bagai dakti Delhi himi thanin bagai continuous tabuk sujaratei bo himi na thangai tongko ani personal CA bono bo logi rohorjak ba bo tabuk David Murasini logion tongo ani CA Rahul Deborma ei bobai yang continuous krengoi tongo mia horogo bo kok sajak karon David by direct koksana ningke bo belai lengjak abun bagai bo jehetu himi lengui tongo ba bo bai kring yawi ani CA jehetu borno subadani bagai rohorjak bini logio ge borok subasu khlai tongo je kuno problems ge जों logio tongo जों Tripura jara Tiprasa tongnai rok David ni bagai sini jotoni khaono suribung tongthung je dakti ke hamai bachanani bagai tabuk chini jara nai tongnai ani live nai tongnai rok kwbangma khaos ngo ke proshno sumoro chini borom gonang takuk David Mura Singh sakhamia bahai sadis please Chris Kishore Deborma bini tabuk takte kisa sense paikya taising lengjak tongmani no tabuk haipano hospitalo talangai tongo ke jehetu bini logio borok rok tongo sini bini warriors rok borok bono hospitalo talang tongo especially ani je CA bo bini logio no tongo tabuk bono hospital talang thani ang bini bisingtui no joto update naharui tongo bahai bo jaga buti problem ke sob সময় bo phone khai imaiya karon boro himui tongma jaro bar phone khai ke boro phone pick up khai kok sanani boro bo lengle na continuous himui tongmani bagai gai epeno joto lukrok no mon koinai bini bagai sing joto no surinani thum je baki state rogobo bahai bagai chubaiman sinbu bagrabai जों kok salai ready khaijak no gai जों निजि बायथां जतनो बुबाग्राबाय koksabuino joto step nahari tongo tei bini logio je ani CA rohjak tongnai Rahul Deborma bono ang office samung khlairiabai bini logio rohori bini yapri shetani bono bo logio rohorjak o jagani bini je official samung ani je CA bini official samung bo himtutino je ani khlaina nangmani rok bo khlai tongo abun bagai bono ang ri rohorjak ke asa khayo daktino hamai bachawn hini je ani live nai tongnai joto lukrok no mon koine Chinti Prasani bagai samung khai tongjao chini Fayung David Mura Singh bini bagai joto no surini hini no ang joto lukrok no koinani muchungo sudu Tripura himia Tripura ni hasteo jara Chiniti Prasa Meghalaya rago Assam
tei Guwahati town rogo sinlu korok tongnai rok borok bo naising laijakno bono karibo jefru West Bengal Bihar Uttar Pradesh rok jefru cross khayo ajora rogo bo sung oro tongyawi sung aro thangai sini David Murano sung subasu khlainai gai jotono no umno koyo jotono suri jabaidi amsungno joto kaham kurung tongbaidi sini dofa muthangai tongjana tongnan nangnai kesung thansa tongkai sung oboshoi sini naharmung chini wansukmung abo sung salsa sung oboshoi mannai sini imang salsa sung muk thangnai kintu chung joto thansa khai samung ma khailene thansani jobao sung joto miliwi ma tongnai kyabuni bagai joto tiprasa lukrok ton ani khaksangma tei hamjakmung yafaro tei ishorni thani obno suriwo je chini borom gonang David Mura Singh dakti hamai basathung tei bono tebo ishor fandri thung de chini dofani bagai wasu kosto khai diliwo himthang tongmani jorawo kamsungno jotono hambai sung financial jodi nangka ang toisa live khaifinai chini uri Bihar Uttar Pradesh rogo sogoipru sung norno toisa update nai amsung nongsitung jotono kaham kurung tongbai di hambai